Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Ti surat nga intay drama ita ket manipud ken ni pagayamtayo nga Upeng sa napudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, daytoy istoriak nga ipadramak kenka ket napasamak idi nagsakitak. Gapu iti panagsakitko, napanunot ti asawak ti mangala iti katulongmi. Isuna laeng ta nakatumpongkami iti kutikot a babawnen. Rugiak ngarud ti agsalaysay." Upeng, mangantan. Nasakit ti bagbagik, kasla agkakapsutak, lakay. Nay, amangan no nabannogka laeng. Ay, diak ammo a. Ala ngarud, mangankan tapno pumigsaka. Natamnay met ti panagramanko, diak makapangan. Ay na, pilitem ti mangan a. Kasano a pumigsaka no dika mangan? Mabiit laeng a, ta yalaanka iti kanem. Damian, lakay. Mapanak met idiay enda Nanang a. Sika pay laeng ti agluto, aglaba ken agdalus ditoy balay a. Ania ti aramidem idiay aya, baket? Innak ilutuan ken ilabaan ida, ken agdalusak metten idiay balayda a. Ania? Dika agmulagat, Damian. Masakit ni Nanang. Isu a siak pay laeng ti mangasikaso kadakuada. Ammok ti pampanunotem. Apay ti kunam, diak mabasa ti panunotmo? Mailablabaan ken mailutlutuan da Nanang ken Tatang. Idinto ta dina maaramid dagiti trabaho ditoy balay. Kunkunam siguro dita panunotmo. Ni Rosie met, saan met a, sika met. Saan met nga? Sige, innakon ketdi aldawen. Sapay koma ta maawatannak, Damian, nagannakko dagidiay, pagrebbengak ti mangasikaso kadakuada. Ay na, nagsakit ti siketko, Berting. Ay, sika man pay la ti aglaba, agluto ken agdalus ditoy balay. Ania? Ay sus, aldawen. Adda pay papanak, Upeng. Ay, mabainak met ngamin idiay anakta no isu manen ti baonek. Ay, kasano ngay, talaga a diak makatrabaho. Nagsakit ti siketko. Kasla matukkol. Naurnongen ti murengta. Sige, bay-am ta mangkitak iti tangdanak nga umay aglaba, baket. Aginanaka pay laeng ngarud. Ay, naimbag nga orasmo, Berting! Nay, sika met gayam, Kaka Mayla. Ania gagaram? Nadamagko nga agsapsapulka kano iti tangdanam nga aglaba, Berting. Ha? Nagpigsa ti radar ta lapayagmo? Talaga napigsa, a. Pati panagangotko ket napigsa. No lapsen ti agsarita, kabaelak ti aganup ta maangotko no sadino ti ayan dagiti alingaw, musang, kas kada abuyaw idiay kabakiran. Ania? Kas ita, ammok no nagdigoska wenno saan. Medyo adda sabali a masay-upko. Isu ammok latta a dika nagdigos, Berting. Ay, naglokokan. Ket no kadigdigosko la itay? Uhu! Dika man mangriro, Berting. Kalanlaning ta buokmo. Nagdigosak kunam ketdin. Dinak man lokoen. Ay, ket, ania ngay? Alaennak a katulongyo, Berting. Ala, sumrekka ngarud, ta pagsaritaanta ti sueldom. Oh, babes, isang halik mo lang. Oh, babes, isang ngiti mo lang. Nagsakaka metten nga aglablaba. Ay, kastoy ti rumbeng. Umuna nga aldawko ita nga agtrabaho kadakayo ita. Isu a masapul a sapaek, a? Ay, pasensiakan, kaka, a. Diak ngamin makalaba, ta nasakit latta ti siketko. Paset siguron ti panagbaketko daytoy. Isu nga anusam pay la ti agtrabaho ditoy balay, a? Wen, Kaka Upeng. Awan problema. Matangdananak met. Ay, makaammokanton a manglukat iti ref no ania ti kayatmo a lutuen a pangaldawantayo. Ay, mabiit laeng, Upeng. Aglaba laeng met ti naawatak a trabahok ditoy a. Ha? No agluto ken agdalusak. Ay, sabali a ti bayad dagita a trabaho. Ania? Ay, wen, kabsat. Ti ngamin nagsaritaanmi ken ni lakaymo, ket aglabaak laeng. Dina met imbaga dayta agluto. Ha? Ay, ken wen gayam. Kiddawek nga aginnawidak iti malem, ta kaasi met diay asawak, a. Awan met ti kainarakopna iti rabii no kasdiay a malemmen. Ania? Siak ngamin ti pannakaulesna. Ti human blanketna a kunada, kaka. Ay, kua. Ken dika madanagan, ta bassit la ti singirek a bayad ti panaglabak, panagluto, ken panagdalusko ditoy. Dikay singiren iti dakkel. Adda la umdas a para iti kanenmi nga agasawa. Ayos latta, kaka. Mano ngay, kaka? 100 ti panaglabak, 50 ti panaglutok, ken 20 pesos laeng ti panagdalusko iti inaldaw. Ay, agyamanak, kunak la no nangina ti singirmon. Ay, saan. Makaawatak met, kaka. Basta, i-shoulderyo a ti pagplitik nga aginnawid idiay balay, a. Plitik no umayak, ken plitik met laeng no agawidak iti malem. Ay, mano ngay ti plitim, kaka? 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kasta metten panagawid. Ha? Pagnaemon, Mayla, asideg met ti balayyo agingga ditoy balay sangkadi. Ay, wen met ketdi, a. Ngem tapno dika mabannog nga aginnawid, maturogka ditoy balay. Ay, saan, a? Kaasi met ni lakayko, a. Agrayuma ngamin. Kanayon a lumteg ti sakana. Awan ti agluto iti kanenna. Ken awan kainnarakopna. Kailiwnak daydiay. Sige ngarud. Kaasi met diay asawam. Wen ngarud, kaka. Piman met diay asawak. Kaasi met. Isu nga agyamanak a ta addakayo a pakitrabahoak. Ket adda pangalaanmi iti kuartami. Ay, thank you a talaga. Berteng, pilitek sa laengen ti bagik nga agtrabaho. Kabaelak met siguro, basta inayadek laeng ti aggaraw. Ay, saan. Dimo puersaen ta bagim, ta amangan no ad-adda nga agsakitka. Ay, marigatanta, Berteng. Agasem ti sueldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isu pay koma a maurnongta daydiay. Kabaelanta. Ti napateg, adda katulonganta ditoy balay, Upeng. Ken tulongta metten a kenkuana. Kaasi met. Masakit gayam diay asawana. Kasapulanda ti kuarta, ta pagpaagas ni lakayna. Ay, sapay koma ta agimbagak metten, lakay. Wen, basta aginanaka nga imbag, ken manganka iti nasustansia a taraon. Hey, hello, Damian. Binaonnak ni Kaka Berteng. Naglutoak iti native a manok. Padiguankayo kano, kunana. Dua a luppo ti manok, dua a karaykay, sa maysa a tengnged. Ken tay ulo ti manok dagitoy. Kuna diay lalaki a katugangam, sidaen kano ni Rosie nga asawam ti dua a luppo, ta sidam met ti karaykay, tengnged ken ulo. Ha? Sumrekakon a. Ha? Ay, ayan ngay tay mallukongyon? Ne, ne, ne. Nagadu met a prutas ditoy a. Ne. Naglukong. Naglukon. Di la makutkutinan. Ay, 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 ala. Natennag metten toy ipadigok koma kadakayo. Na. Ay, sus. Awanen. Naibellengan. Ania ti natinnagyo ngay, nana? No sikanto man ngamin, Damian, dimo imbales a dagus ti ipadigok koma. Ania ngay? Naibellengan, a. Ngem, mabalin pay daytoy. Ay, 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 saanen? Ay, asus. Itedkonto la iti aso daytan, Nana Mayla. Narugiten. Ay, mabalin pay dagitoy. Ugasamto laengen. Adda ita. Sus, Apo. Makaammokan. Sige, ta innakon ta adda pay aramidek idiay balay da katugangam. Ay, ay, wen. Ay, dumawatak man ditoy prutasyo, barok. Ay, mangalaakon, wen. Sus. Naimbag la a pasalubong koma idiay asawak, a. Sige, mapanakon, barok. Thank you, a. Ay, dimo usaren daytoyen, Kaka Upeng. Ay, tay met para simba a sapatosko dayta. Us-usarek iti Domingo. Ha? Kunak no dimon kayat, alaek koma. Ay, kayatmo aya? Sige, kukuamon, Mayla. Ay, ay, thank you ngarud, a. Ay, tay nalabasit a timbayo ngay. Diyon sa maus-usaren daydiayen. Alaekon no diyo kayat, ta usarenmi ken ni lakay. Sige, alaem lattan, kaka. Sige, agawidak ngaruden a ta naimalemen. Ay, wen, nagbalkotak gayam iti bassit nga asukar ken kapeyo, a, ta awan pagkapemi ken ni lakay. Berteng, nakitam tay relo ken singsingko ditoy drawerko? Diak linuklukatan ta drawermo, isu a dimo damagen kaniak. Ni, ayanna ngaruden ngay? Sapay nangina daydiay nga alahasko, ta naggapu idiay abroad daydiay. Inted ni kabagisko idi nagbalikbayan. Diak ammo, a. Amangan no na-misplace mo laeng. Imposible, a. Sakonto met la usaren daydiay no rummuarak. Ditoy met la drawerko ti pangiduldulinak. Ket ayanna ngaruden ngay? Nagsakit ti sakak, Mayla. Annay ko, annay, annay, annay. Bimlong metten, annay. Annay. Ala. Oh. Imbagkel met nga agpayson, lakay. Apay dayta ngay? Itaraynak sa laeng idiay ospital, Mayla. Pangngaasim. Sige ngarud. Mabiit laeng ta innak dumawat iti tulong kadagiti amok. Tapno adda pangpaospitalko kenka. Ket na-confine ngaruden ti asawa ni Nana Mayla, Tatang? Wen, intedkon ti kakaisuna a kuartak. Isu a no adda maitedyo a tulong, inkayto pasiaren idiay ospital. Sige, Tatang. Ngem, apay no itedko la kadakayon ti kuarta, Tatang? Ta dakayon ti mangited no bilang mapan ni Nana Mayla idiay balayyo. Saan a makaruar idiay ospital daydiay, ta awan mangbantay idiay asawana. Isu a sikanto laengen ti mangidanon iti tulongmo, Damian. Sige ngarud, Tatang. Tulongantay ida, ta kaasi met ni Mayla. Tumulongtayo, agingga't kabaelantayo, barok. Pasensiakayon a, ta bassit ti maitulongmi, Nana Mayla. Adda bassit a cash ken nangyegkami ti balonyo. Ay, ay na, agyamanak, Rosie. Ay, nasayaatkayo a tattao. Oh, adda pay tinapay nga inyegmi, Nana. Ay, ket agyamanak a. Ala, ay, tangay addakayo. Pakibantayyo man biit ni lakayko, ta adda papanak biit. Papananyo aya, Nana? Innak agbirok iti pagsayaatan. Sige, sige. Pakibantayyo pay ni lakayko, ay. Mabiitak laeng. Agsubliak la dagus. Agyamanak ta addakayo, Rosie, Damian. Pangngaasiyo, ta dinak pabpanawan nga agmaymaysa. Wen, Tata. Damian, awan metten ni Nana Mayla. Wen ngarud, kunana a mabiit laeng, ngem awan metten. Agbatikan sa pay laeng ta umunakon nga agawid. Ta amangan no agtudo, awan mangiserrek kadagiti salapayko. Ania? Panawannak ditoy? Kapilitanen a ta ni, awan mangiserrek kadagiti salapayko. Sapay nagadu. Didak pampanawan a, pangaasiyo. Ah? Wen, tata. Dika madanagan. Diak pumanaw agingga nga awan ni Nana Mayla. Ala, mapankan, Rosie. Umunakan nga agawid. Agbatiak pay la ditoy. Sige, tata. Umunaak pay a. Ta adda pay aramidek idiay balay. Uray ta adda met ni Damian a kaduayo ditoy. Saannakayo a panawan. Agyamanak, balasangko. Nay, dagitoy plastic bottles a naginumanyo. No diyo kasapulan, alaekon wen. Mayla, ania't kukuam dita aya? Umayka man agtugaw. Pumanagnaka dita. Makaulawka. Sayang dagitoy plastic bottles ken plastic cupsyo. Alaekon dagitoy. Tata, dinakay mangmangeg ni Nana Mayla. Saan nga agtaltalna dayta nga asawak? Daytoy pay, daytoy. Manipud addakami ditoy ospital, saan a makaidna, pumanagna. Tila mapidpinotna. Kutikot ngamin dayta nga asawak. Nay, kabsat! Naibusen ta dextrosemo. Ikkatentan a, ta sukatanto dagiti nurse no madamdama. Inkay man idiay. Mannakibiangkayo met. Diay pasienteyo laeng ti pakibianganyo. Saan a ti la makalkalikotyo ditoy. Kitaem. Dikay ket agyaman ta tultulongankayo. Eh? Ni, tata, makiapan sa met ni Nana Mayla. Sus. Kastana ngarud, mangibabain. No anawaek, siak ti ririawanna ditoy. Isu a baybay-ak, husto met no ungtanna tapno agtalnan. Ania? Tata, agawidakon. Ayan ni Nana Mayla? Diak ammo, tata. Pumanagna met itay ditoy. Napan sa idiay bangir a ward. Nay, daydiay met gayam, tata. Adda iti kama ti maysa a pasiente. Nakadumog met idiay. Addan sa pidpidotenna. Ania't kukuanyo ditoy aya? Inkay man idiay, makarengrengkayo met. Bungakenyo ti maturog. Adda ngarud pidpidoten. Sayang dagitoy no maibelleng. Mabalin nga ilako dagitoy a plastic. Tumakderkay man dita. Ha? Tata! Naitugtog ni Nana Mayla iti iking ti landok a tawa. Ania ngamin ti kukuam a bakbaketan aya? Dika la makaid-idna ngamin. Ay, tulongandak! Mangayabkayo iti nurse. Ay, doktor, tulongandak! Ha? Ha? Tata, natalimudawen ni Nana Mayla! Naikko. Addaka ditoy ospital. Nagsakit ti mugingko. Gagangayna, ta nadait ngarud. Dakkel ngamin ti sugatna, isu a dinaitna. Kutikotka ngamin unay, Mayla. Dayta ti bunga ti kinakutikotmo. Lakay. Ala, agpaimbagka. Tapno makaruartan ditoy ospital. Anay, naimbaganak metten. Hello, Upeng! Addaakon! Naimbaganakon! Ha? Ay, pastrekennakon a, ta umayak manen agtrabaho. Ay, nasayaat met ta immayka, kaka. Ala, sumrekka. Ket alaem aminen dagiti kagawaam ditoy balay. Ania't kayatmo a sawen? Inyembakemin dagiti gargaretmo. Isu a dayta la mangbagkaten ti aramidem, kaka. Ladingitek ngem agawidkan. Saankan nga agtrabaho ditoy balay, ta adda naduktalanmi iti asawak. Ha? Naduktalanyo nga? Nakitak dagitoy alahasko iti bagmo. Ladingitek a no kinalkalko ti bagmo ngem dakkel ngamin ti atapko a sika ti nangala kadagitoy. Ay, saanka la gayam a kutikot, Mayla. Agtatakawka pay gayam. Ha? Kua. Ngem dika agdanag ta saandakan nga idarum. Basta pumanawkan, ket sapay la koma ta dimon aramiden iti sabali ti inaramidmo kadakami. Ay, kua, ay, sorry. Nasulisogak laeng, Openg. Nagpintas ngamin dayta relo ken singsing. Ngem, kunak nga isublikto met laeng kenka. Bulodek koma laeng. Ay, pakawanennak koma, Openg. Nala, inka ketdi alaen dagiti gargaretmo ta pumanawkan, Mayla. Pimmanaw ngarud ni Mayla ket manipud idin, saanen a nagpakpakita kadakami. Ta siguro mabain gapu iti inaramidna. Ket bayat ti panaglabas ti aldaw, nadamagmi a naatake ni Mayla ket saan unayen a makapagna, isu nga adda lattan iti uneg ti balayda. Ala kastan, toy pagayammo, Openg. Ala ket leksion daydiay a para iti nagbalin a katulongyo. Pagnakmanna daydiay a napasamak kenkuana. Ket bareng saannan nga uliten ti inaramidna. Ta ngamin, dakes ti agtakaw wenno agala iti saan a kukua. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Openg. Ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wenno inyurnos para iti script ken drama toy pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket God bless iti tunggal maysa.